I'm sorry. Te doy 100 pesos y agarras acá. Oh. Me debe 100. Inolvidable. ¡Woo! Buenos días. Sí, a mí también. O sea, real a las 9. Pero Qué descaro que el Weber diga que entra a las 11 y aún así soy muy eficiente, dice. Más bien es flojo. La de Florida me gustó mucho, la neta. Sí. Aparte está al lado de Orlando. pero si vas a la de allá vas a poder verme a mí, a tu hermano. Eso sí. Mira, yo voy a aplicar a las 2, güey. Más vale. Oye, mi trabajo, ¿sabes dónde está? Al lado de la embajada de Polonia, güey. Sí. Ajá, Cracovia. La otra vez que pasé dije, ah, no mames. Aquí viene el Pablini para su pasaporte. Ay, yo quería ver nopales y henos aquí. Sí, dije, ay, ¿dónde están? Y mira. Nopalillos. Nopalillo. Pero no de ti. Te impulso. Inolvidable. Halei, balahal, halei. O sea, oye, ¿todos estos pedazos de tierra son chalupas? No, ¿son chinampas? Ah, o sea, abajo puedes pasar, por así decirlo. No, porque tienen Raíces. pilotes, digamos, Ah, de madera y después ponen árboles y entonces ya, primero los pilotes, ok. pues detienen ya eso, le ponen tierra, pilotes, tierra, así, y van haciendo su isla rodeada de estos pilotes. Oh, o sea, esto debería ser un lago. Todo esto es un lago, ¿sí? Ah, yo pensé que las chinampas eran balsas, que tenían como, o sea, rejitas, y pues por ahí entraba el agua, pues. Literal, toda la orilla tiene estas
O sea, y esas casas que están ahí construyeron. Sí, sobre islas. No mames. Sobre islas artificiales, pero llegan hasta el fondo. O sea que en Dubái ni que nada. No, está cabrón esto. Y luego pusieron estos árboles que después ya Hacen las raíces y y. ahí ya no mueves. Oh. Pero sí, o sea, empiezan haciendo pilotos en el lago, dos lagos, todo esto era nada. Ah. O sea, todas estas islas son artificiales. Wow. No, pues. Qué increíble. Aparte lo inventaron los aztecas, ¿no? No Hay manches. un montón de países que analizan este pedo porque Es que está. Aparte es súper eficiente, ¿no? Es como una hidroponía, se me ocurre. ¡Woo! Ya olí, güey. Huele a composta, güey. es muy ecológico. Sí. Ahora sí, ¿no? Nunca vienes a Xochimilco y. Sí. Mami, la señora viene a lavar su cochecito. Como en las mañanas, güey. Justamente estaba pensando que. Bueno, son eficientemente buenos esos barquitos, ¿no? Buen día. Buenos días. En cuestión de navegación, pues. Pero no son, digo, o sea, que no son. No son, pero tampoco los querían para. Sí, navegar en alta mar, ¿no? No, es más bien como para transporte de carga. Dentro, ¿no? Ok. Lo siento. Es chalup. No. Se ve bien padre. Y pensé que nos iba a llover. Ya ven que ayer. Ajá. La neta, a mí ni se me ocurrió eso. Iba a llover. Ay, perdón. ¡Feliz cumpleaños, Pablo! ¡Cumpleaños corta! ¡A huevo! Está inundado, ¿no? ¿Seco? Oh. Se ve la neblina. Sí, le da un toque fenomenal. ¿Dónde nos vamos a posicionar? Es un venado. Fotitos. Fotitos time. Toma para allá, para enfrente, pues. Oli.
ya sé. Quería verla. Está padre para allá. ¿Cuánto tiempo llevan haciendo esto? De 2016. Ah, ya un rato. Bro, no, una pregunta. ¿Todos lo dicen aquí? ¿Ya saco tu teléfono si quieres? Aviéntaselo. Igual nosotros le vamos a ir tomando fotos. Las fotos las pueden pedir donde hicieron la reservación por WhatsApp. O sea, en el trayecto vamos a ir tomando fotos también. Quédate, quédate. Yo no, güey. Es que lo levantabas mucho, güey. O sea, sí tengo un par de gotitas, güey. Yo lo hago aquí así, mira. Así. Nada más que pase la paleta. No necesitas mucha velocidad, güey. Entonces así. Y justamente aquí ya no me cae la gota. Ajá. O sea, no lo levantes mucho. Te lo cambio. Está igual. El de Pablo era el más largo. El remo. Gordos. Realmente sí se ve cuatro. ¿Qué unas carreritas?